lau whanau. Mātou ala mai le tai au, mātou ala langa e whafo i atu lo vi inga. Lau pa ia ma lau mamanu lo sisi ese ona o lo whamaoni tamai na tātou mafutanga. Mātou mauani le tai au, mātango fie tai au oli oli. Ana le se anoa oina ia i mātou te lea uiali nei tai au. Whaftai ma mātou wala mai, haleluia, le malosi fou, ma le ona fou, le pai fou, le manava fou, ma ia te oe. Whaawa wina aina mātou au nanga ia te oe, ina ua mātou i lua, ele o se mea whalea o ngālo mātou tauti ngā ia te oe. Whamanuia mai oe, nene i aso i ona whiau, maona ngā luenga, e mai se lau whiau i lunga o penga tu whailangi, ma so se mea o awina atu iai lau whiau, na e wheta lai e manubia le mea au wina atu iai lau whiau, sa mata talo sa wina le ea le mana o le toto ke biso. Aleluia le anganga whaasala veile, aleluia le ti apolo mana au, aleluia, aleluia, whala ve lave i lau whiau sa maa mato wala au, aleluia, whetu uina ma whaalea o ngā ina i le mana o le suwafa o ke bisolo mātou whaona. Ta talo i au o le whiau i tu uma o le lalolangi, whaalongo tangata uma ua le aisi taimi. Aleluia, ua puu le taimi ta maa, ala mātou ta talo, ia i loa e tangata uma oe lo mātou watua e tuatas ile mai Jesu ki bisolo mātou whaola. Haleluia, mātou te maua ai le ola e whaavau. Mātasi mai oele nei tai au. Haleluia, whaau au na ngā lulue. Whea o tutu ai ma ngā lulue ai lea puna vai, ma lea puna vai te talo. Tu mau lau whaau unga whetā whea i lau whaau unga i lunga au na sile na e whaamanuia. Ma ia iai lau whaau unga i lunga le au whaanongolongo. Mātou talia whaatasi lau whina ngāla whaamanuia mai oe tamala unga oe ai mātou whaanongolongo. I lo suafa ke miso mano alo wole mabana au to nei. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Iole tua. Ia talo fa lava le ainga le tua. Fa ftai lo talo nei tai au. Fa ftai o tu bai lo ana pong ma lo talo. Mani ia ile nei ainga ke perona. Fa ftai ile tua o mau tato mau fa tasi nei tai au mani ia. Haleluia, whaatalo whaatua i le ainga o le atua. Ia mai sele, ale taman whaaputonga, ia le atua, le aloftu noa le nei o le atua mo oe. Haleluia, Bishop Elia Tawai, ia le atua, whaatai le amanoa sa tato mafuta ai, whaatai te au whaamalosi, ia le atua wa e tau no manubia. Le lai tua le tato ainga, haleluia, anga leile atua i long malosi, ngai se leo le whale anganga, wina i te ele bala awina, ma wani anganga mo le atua, malona whina ngalo. Ia whatalo whathoisi o mātou a inga pele siona, aleluia na i o mātou whale anganga, sunga wha evangelia, Pastor Fiwa Lesi man whetua ia hana, ia mai se foisu te itai, Pastor Vaiava man whetua ia pouvi, ia le tua le au whai ngā luenga, Taita talo ma le ana pongi a Rise and Shine, ia le tua te mami tina, te a kono ma wao, haleluia, mai se sunga i whawhiangainga vi ia le tua, tai lau te talo ma outu li vai, manuia ai le nei a inga vi ia le tua, tofsia i tātou umai whamanuianga, te talo ata, te talo mai, tari tonu foi tu sai tātou umane nei tai au, whatalo whatu le uso au na ia te ia e au te whaftai lava whasoa vi ia le tua, whaftai soifu au na whaftai le tua i nana whi au, tau alanga ina i lea taimi, ma lea taimi, aleluia, whamanuia lea tua le ainga i Nasareta, ma se lau sunga tai au Nasareta man no foalo, tupu pea le whao unga whtawhia i le whao unga i lunga ia te oe, ia mai se foi au na lea tua, mai tātou uma oe o lo whasoa ina le upu le atua, silan whamanuia se anganga e whalongo, ina ia talia le upu le atua, whatalo whatunga, whatono Mike Greta, Hallelujah Global Kingdom TV, Hallelujah, mai se ala leo ese o whea se puna vai o e asu vai ai, whamanuia le atua ia te oe ia ola se anganga i le vai o lo tufa ina atu, ia le atua whamaitana tuspa ia, tala Yesu Emmanuia le me alu ia ila na upu Emmanuia le me abe ia ile te au haleluia vi ia le tu ele fo ifua mai haleluia
e foi mai ma fa manuanga ia e foi ma se mea te le fia fa ai pe a fai tatou te le tali ina le fina kalo le atua tala fatu wompa anga nei hallelujah praise God ala leo la fou la tau e fai leo la fou ma la tau ainga fa manuia le atua i lau fa fonga hallelujah ia nawa ilunga screen tatou mau sa tau su e lava se ava noa i o ni savili nei ia le atua fa ftai savili praise God. Yeah, Taefu ile atua ile amanoa ya leo kauko amai ya leo fai atua itatou po kalame ia le atua tu fai tau na wailunga Yohane lim tau pe suma fitu fai pe tolu o le tatalo a Yesu. O le tatalo a Yesu mo oi. Tatalo a Yesu mo tatou uma. Hallelujah. Ia le praise God. Lela o mai aile fai upu le tolu. Ia. Awa o le lava le tele o tatou tatalo o le ale tele o mea kako ke faia o le ale tele o lau au nanga aia faia ke leiloa le tangata le te au a faia ke leiloa le atua le te au na iai a fai foi te le malama ia Yesu le te au na iai ia o mea fai fua ka mea o mea fai fua o le taha ua o le tatalo o Yesu i lona tama tangata ia fa mai ua i mai le atua ia te oi ia te ia o ai tangata e lātou wa talia ina Yesu o i lātou wa lātou talia ina Yesu fa mai Yesu o tangata na e au mai ia te au o i lātou na e fua ina mai ia te au o te tatalo mo i lātou le an mana ongo Yesu ia etu mau ia e loa ia fa mau sali ina lo bi loa awane i se taimi kako ke masar salo ai awane i se kaimi kako ke kutu sili ai pe o mai taimi o fainga tam fa fita o pe o kaimi ngai o tatou fe silingi ai fe ele tu fa mai ngai fo i le tu o tatou fai mai nei fo ina te le tu o i tatou awane o tatou fe silingi ale tu o taimi fa pe nei ele fai ngo fier sau le tu fai mai tala tu spaia o e loto ina no fa ma ke riso ile ame tu o ke le yo fa fika sau ai na ilato ke le la fa fika u ya ka ko i oi o lo asi mai le tu ya te oi tofo ina lo fa tu hallelujah ia le tu tato ia nei vai tau ka ko lo tato ia yo na so na tai fa tai lo tua na telena na ina se me ia te oi fa tai ia Yesu ki viso na mo e fa i lo mai e Yesu e ka ko uma me ia le akukup mea ua umo na tutupu, mea o le ua kukupu, ma mea o le ngai mai. Mea o le tutupu, o le le mana onga, ia e malama i loa tua. Ia e loa le atua. A whaapea mai, leu whai mai le atua, o ia o le mua ma le muni, longo vingai, o ngā kongo oi. Le alane mea ki fefe ai. Le ale mea tātou te fefe ai. O ia o le malama. Hallelujah. Longo vinga fai so se kaimi ka ko ke ese male atua ma ka ko le ka lia le man la male ia ka ko le lo praise God hallelujah al fai upule su mai fitu o mai o le yoane le su fitu fai upe to ia le atua o le nganga atua le male loto le Yesu ya te oi le na fo i mai le atua ya te ia oi le ale tangata fa o laina o se lu i tau fo i mo oi ma tatu mala nga kako i fafo sa kako le lalolangi le fai mai sa fa apea ngisi o ko oi ma sa kako le lalolangi sa kako fa long kaka sa kako le usta ya o umanga fa ka ele oi umona fa pa ia ina oi hallelujah praise God le la ba esa utoton le fa ko apula o maka la nga yele ne sa puniti ai la ba ai olea sa punitia lau wa ai ile atua kelo mea fa atau aso inga o maka iriki a polo ile ang sala ma fainga ta yona e loa le malu le atu inga ua e loa o kasemanga iwa ele pole ti ngam fainga ta ia le atua tawa Yohane ia le atua no fatele lava mo oi fa tai le ama no tata ma futa ai hallelujah familia le atua i lo loto nei Taefu me foi le atua so ainga ia le li
Hallelujah. Praise God. Sa tātou le loa ai inga ua e loa. O lea lai whako apupula ngai o maka. Pea o Paulo. Pea o Paulo malanga mea sa whai. Sa whai pa mai Paulo. Sa o whai a malelei loa. Pea Paulo ia le leilanga mea lai whai. Sa le leilanga mea lai whai. A wafo i la sa whao ngai tangata. Ave e tangata le pule. E alue fasi oti aima. Sai tangata o le kalesia. Whapea ngaka me sa whai. Sa ka le ro fa pe ka o le sa o le fa pe ka o le ka me ye fai ai ina o ko ulu ngai mata o I mata me pe unga ngai makau sau ia mai wana I lo atu le atu fa pe ha maka o leo fa ko aka I lo le atu haleluya ai fa aftaina ta au na si la fia le tua lo fina ngalo malo loto sa e au na le me ngata ai lo au nanga ia sa e faia malo le loa ia ala sa e ngalue le la au mai o le tua I tono e ala ya ke riso I lo talio Yesu ke riso e de malin fa ona I lo la ma le talio le malivo Yesu le ala wa e pula ngai fai mai Yesu I lona tama ole ola e faa vavau fo I le nei ia la tau I loa oe le atua moni e toa tasi toa male wa e au ina mai o Yesu ke riso lea ole mana onga lea ole ale au ngao le ale au ngao le tuspa ia mai le amatanga e o le ngata anga pe fai ka ko ke leilo fai kau ka ko ke leilo le tua ma ana fa manu yanga I lo sai fua malongola ale wa e loa lewa e loa ona sata talo a Yesu mo oi sata talo Yesu mo oi awan faian kako we fai ako kako ke le loa ai fa afetai le talo Yesu mo oi lewa kako mana malama di ia le tua ole ola fa ba ole ola le awan polo misi le aku o mon au mai ele atua mo kako mo ole mea fo I fua ala ya Kristo ele sa nga luenga fa ye ele ai fo sa nga luenga fa ye wa e ma wa fua ole mea lofa fo ai fua ina mo kako fa fe ala nga e ma ole ale au wala ke mawa le kako ke nga lundu ya le kako ke ola fo ya ta to te ya to tonu wal por kalame ale atua mal fa ola tanga ale atua ai o se ko kongo se fafo e fe fo ya o ta to langona mamanatu hallelujah praise God ma fu isia ta to te le lo ale atua hallelujah ta to te le lo ale atua praise God ele moni o tatou loto I le tua menga kako ke ola fe fo ya ia ye luma I kua e fe soua ina ma fe lafo ina pe o pe au o sam ele mau kongu po fe kua ele ai se tonu I lo ulang e mo ia reka ke kongu al fa artanga ele ia se tonu I o taulanga ai se ele moni lo I lo o le tua la me ke lo ai ele moni e lo ia o fatinunga e lo ai lo sapali e loa iau mea fai hallelujah vi ia le tua langa o fafo I loa I kokongu hallelujah o mea le kokongu e loa nai fafo e loa I o folinga e loa I lau kaukala praise God vi ia le tua o ina fa ali mai ai le tua le ia ke oe Pole ale ku ai ngai loa paua nele ya kako loa o le atua na faia le langi manaulangi o le atua na faia oe o le atua o le tupo langi manaulangi paulea o le atua le kako ke kapua iai o Yesu nga baliu le sa taulu ai tatou te le I loa ato atua le fina ngalo le atua na au mai iai Yesu o ai le mafua anga e loa o oe le mafua anga te ilo fa ma wala lo lo toma sau ya Yesu anga le ai oi ele maliu Yesu o lo wi lo la le nga ya e lo o lo wi lo e la ngona I lo walofa o lo wi lo fo ye te muri ai nela fai mai ai le atua praise God o lo wi lo e te talia ai
Haleluia. Le mea le fai mai ai le atua o ana polo inga mana fola folanga. Le hale mana onga o le atua. Ia e manuia. Ia le fano oi. Ia le oti oi. Aia e maua le ola e whaababau. Praise God. Se iloa le matanga o fia o le iloa e le tangata o le atua. E uia inga e oki. I ei taimi tātou te oti ai. E whai mai a le atua. Whai mai e toi whāngua i lātou. E koe whawhangu mai oi. Hallelujah. Logo vinga. O lo walu le tunga mau. Leke moe. E ke malo lo whamai. E ke malo lo i au ngā luenga ti ngāna e tau ti ngā i le lalolangi. E oi. E ke malo lo. Pa aila i ai lobi loa. Hallelujah. Lobi loa o le atua lea te au ona i ai ma le atua lea na whaia oi. E ke maua leo lai whaava. E le whaile tunga mau mo o. Mau mo e. E le whaile lalolangi nei mo oi. E ke ola ma e soufua lalolangi. Ma o nofo fo le lalolangi. Ai le oi o stangata o le lalolangi. E le o ni lalolangi. Tātou o lobi loa na ngao le atua. E ke le a mio i whale lalolangi. E ke le ola i whaatangata o le lalolangi. Praise God. Ia le atua. O lobi loa langa le kei loa le oi o stangata o le lalolangi. Na o ka ko ngofo lalulangi i te iloa e le o oi o stangata lalulangi ai se a ua e iloa lo tama i le whaile lalulangi nei mo oi whaatali wa e wa umau me whai o au whaati nonga hallelujah whai marifia fia whai maia wa e iloa e le o se me whaale au ngā lau me le whai e le whaale au ngā ina lo tauti ngā wa mea uma e ke whai lai kiki pe ke le te o lolo wa mea uma e tāua i le atua mea uma e ke whai aisea lai whai mai le loko lai whai mai le loto fia ma le loto odi o lowi loa na ngā lai leo ngai ke aru lulu uma i au mea ma e aru ave mea uma i le atua aia e ke le oi loa le atua e ke le malama lama i le atua e ke i le atua e ke le savali le poloa inga le atua ma e whaia nele whinanga loa i le atua e le sili lea tau langa i le usta Hallelujah praise God o le tangata nate i loa le atua Hallelujah ia le atua praise God whai fia whai ori ke le pe lai kiki savali taimi o le taunga le mu ma le kaimi o le taunga le mu ai taimi o whainga tāma taimi o whaafita auli e kukusa kaimi uma i ate ia i loa o le atua i loa o le atua e ke savali ai e kusa ma le mea lai whai mai ai le atua e le whai ai lo loto e le whai ai le mea ki mga o ai e le whai ai lo finangalo ai ku le finangalo o le atua e ke savali ai tusa ma le poro kalame a le atua le tangata na te iloa le atua e le whaalangolango i le poro kalame le skangaka e tofu a ka koma ka ko poro kalame ai e ke whaalonga kuno e le tonu e le unga tusa ma le me whai mai ai le atua whaasanga o i le atua praise God. Talofa tama. Hallelujah. Vi ia le tua. Whaftai mofi au tau moli le asa ma le asa. Hallelujah. Vi ia le tua whaftai mo le anapongi ma le talo. Vi ia le li. Manuwi alava he perona nei. Hallelujah. Whaftai no manatua peo he perona. Ile ataimi ma le ataimi. Ile ngalo foi puna vai tai tasi. Ile ataimi ma le ataimi. Tato ba ia le anga le lei o le atua. Hallelujah. Tele me o tātou loa. Ma tātou malama lama ai. I lo tātou watua. E ala i tuli vae ma le ana pongi le atua vi ia le atua. Whai mai ole ola e whaabavau o lowi loa le o le atua ma lowi loa o Yesu. Awa kako ke o kauko ai. Awa ke alu tau tango. Hallelujah. Awa ke fe pio ai. Awa le mea ngā lenga e aluluma, alukua, e ke lei loa le atua. Ai vai akua māngaia o le oso i o. Ai vai aku lauko o kele mai o oso i o. Ai vai mai le kufa mea ai i, ai oso mai i. E le whape ngā le tangata na te iloa le atua. E iai a le atua i mea uma. O whele ke kāpua i ai ma e ngofo ai ma e a. Ai le atua i ngā. A le whai mai pe ko lua pe ko koru lai ai le atua.
Kala ngoa lai ai le atua. Hallelujah. O lowi loa lao le atua ma lowi loa Yesu Kristo. Ia le atua. Wa ia te oele o lai whaavavau. Hallelujah. E ke ngofo i le lalo langi. A o ohe o le tangata o le langi. Whai mai le ioa nei tolu whai upasuma le ono. Awa o whaapea lama na alofa mai o le atua i le lalo langi. Wa ia au mai eilo na atali pele to tasina. Ia le whano oe. Wale ale mafua anga na mai i le atua Yesu le lalo langi. Hallelujah. Ina ia le whano oe. Pe awhai e te whaatua ia Yesu. Praise God. E te whaatua o le sa tauro o ke wisu. E ke olai. O le toungi ona na whai e ke wisu. O le koungi ona mo oe. E le whaakaua o se kupe na whaatau i le toto. Praise God. Na sau Yesu ona o oe. Na maliu Yesu ona o oe. E toe sau Yesu ona o oe. Iwa ai. O oe mea uma. Aya. Sila mai le atua. Malona loto whaanoa noa. Sa uma mai le alofa o le atua ia i kako. Aya. Kako wa ai e tupu tele le amio le anga. Ai se haa wakupu kele ai. Ele i loa le atua. Ele i loa foi. Le mea nā lainga au mai Yesu. Lai loa ngama liu Yesu. Aya. Ele la ngona ina. Ele la ngona ina ile loto. Praise God. Hallelujah. Mata utia le nei alofa. O kasi alofa ina atele. O le mana onga ma le fina ngalo le atua mo e aua ne whano oi. Hallelujah. Aya. Ole a e whano ai. Ole a e alui fua seuri. Ole a e oki e fua. Oi aia. O le ola ma le oti, o lo iou lava lima. O lau filifilinga e te olai, o lau filifilinga fo i e te oti ai. Hallelujah. O lo wiloa o Yesu, o lo wiloa o le atua, o le ola e whaavavau le ngawa yaki oe. Le isi se singa ke koe ngao ia le mea o yaki oe. Le isi singa ke koe kai se inga ma kai e se inga le mea o teu i lo loto. Le isi singa ke koe whaabalea inga ta ua ma, hallelujah. Whaatauina i ta ua. Le ai. I le mawhai. E te nofo i ti ngai, te nofo i whaafita oli. Le anga e ka kongi le kau. Ka ko ke sava vani, whai mai Yesu amono sa kaulo na sau. E le whai mai Yesu sa vari mai, pe ka moe mai, pe prese mai, le ai. Amolo sa tauro mai sau. Muli mai a tau. Le ala sau wa ai sa tauro sa ia Yesu. Ioi. Mafatu. Na o ti nga, longo winga, ka ke saba bali ti nga, wala pale ka umai yake oi, e te sa bali ti nga. Aya, ike lea bisi. Ike lea wha amamuru winga lu sa kau. Ike lea sa bali esi. Le ala sa usa kangi ungai o ia e pa u. Le ala sa usa kangi wha lave mai lau sa bali. Ike lea esi, ike lea pa u, wha mai e pa u, se to afe iau ka whakafa. Ai le tai mai ia te oe. Praise God. Ia le tu aisia. O lowi loa le ngao le atua. Wa e pipi i mau wai. Wa e pipi i mau wai. Na me tala tu spa ia makako ke whaafetai ai i le atua. Tātou whaafetai i le atua. Wa tātou maua le mālo e le mawhai o na luluina. Le mālo ai, le mālo le nao le atua. Wa e whai mālo ai, kako u whai mālo ai. Ia le atua. O le mālo le atua le kei ai. E ke ola i lalo ngei aolo e gai le mālo le atua. Wa mauti noa i lo loto. Praise God. I le mwhai ai o nga ea besi. E le tutu sa unga taimi o lau sa balinga. Praise God. E ei kaimi e ke vai ai, e foi kaimi o ke vai ai. Hallelujah. Ai nofo i lalo ma e mawhau ma koe ave kua lo mawhau. I lau sa balinga.
e whamalosi mai le atu e ku ilunga. Hallelujah. Praise God. Langa ele o moi foi ki Apollo ia. Foi mai le Roma e ono foi pelo suto, o to tongi o le ang sala. Ai fai kau le Roma e ono foi pelo suto, ma e loa le. O le kokongi o le ang sala le tanga ke le loa le atua ma Yesu. Ma le mea lofa le atua. Kokongi. O le totongi o le ang sala ma le mea lofa le atua. Fa mai awa o le oti o le totongi le o le ang sala. Hallelujah. E wa le loa le atua ma e la kou ke le loa Yesu. Hallelujah. Praise God. Ma e la kou ke le kalvia Yesu. O le ola e whaababau. O le mea foa i fua lea. Ale atua. I lo tātou wa li o Yesu Kristo. E va ai. O kase mama ia. O le tauwi. O lo le loa. Le ka kou ke le ngofo le loa i pe whapenga. Sa ka kou le loa. Uma onga o ka kou le loa Yesu. Mano ka kou le loa o le atua. Ai o le sau o Yesu i le lulangi. Wa ka kou loa ai le atua. E kele iba ai fo yo kele iba ai ya Yesu. Le ngai o i mai o le nganga pa ia e ala le upu o le atua. Palapa le amo oi. Le wa e au ngai. E ui e kele iba ai o kele iba ai. Aya wa e loa. Lea wa e loa ma e whaatua o lo lea manuia. E ke le oaru pōngi sala. O le oti o le totongi lea o le angsala. O le ona e whaababau o le mea, hallelujah, froa i fua lea lea tua. Ea, eke fia oki pe eke fia maua le mea froa i fua, le mea maua fua. O le mea froa i fua. Ele i masa aiso koko. Eke le i kaukau ai le sātau, le ai masaka ngā luenga ngā paia iai. Aya, wa e maua fua. Ai se ai mau ai. Ai se ai wha mau ai. Hallelujah. Li ia le atu. Praise God. Hallelujah. Praise God. Wen mo yo ane lima fa pesu tasi sud malua. O le nei fo i le mau wa fo ina mai ele atua ia te i tātou le ola i wha ababau. O le ola lava lea i lona alo Yesu Kristo. O le ola lava lea ua i lona alo Yesu Kristo. E le mawhainga e oso mai e oso i le atua. Ea, o Yesu Kristo o iai le ola. O le ala o ia. O ia o le ala o le upumoni ma le ola. E le alua, le aia se kasi alua ku ilo kama. Pe ale ui mai a Kristo. Le ola e whaavavaru nga o Yesu. O le kaimea ke kalia Yesu wa yake oe le mea lofa. Waku ina aku yo wa ao le mea lofa. O lea, o le whaapau. Praise God. O mea wa amai uma mo kako uma. Aya. Lea wa e loa ma kako loa. Ele aiso ka alofanga ka ke le loa. Praise God. Pa mene mo yo ane lua, fa upe lua lima. O le mea foi le nei na fola mai e ia te i tātou, o le ola e whapa. O mana fola mai. Ai le sau Yesu e le whangau Yesu, wa levanga o ma fola mai le akutanga. O le a whanau le tanga. O le a whangau. Isi na fia ele atua. Hallelujah. Praise God. Kako whaalum ka kāmaru kako liuska. Praise God. Pea Israel sa bali mai ai kupitu. Ba ai ba benga le kako ke ona i ba benga. Kako ke ona le loftu no le atua. Kako ke ai ba ma ona i le manai. Hallelujah. Kako ke lo koi ai le manai le. Praise God. Ale. Manai le wa e ma onga i ma onga. Wata ai ai le mana iola. O le tala le lei ai Yesu Kristo. O le mea ai moni. O le vai inu moni. Wa malie ai lo ngā lala.
Wa e loa ai le atua. O le atua o whaamanu yanga. O le atua o whaamanu yanga. Li ia le atua. Praise God. Whamai whau pesu mani lua o le. Aleluia, mua mua le Ioane. Masa upe lima. Whamai whau pesu mani lua. O le ua ia te ia le alo. Oi, o Yesu. O le ua ia ta lia le alo. O le ua ia ta lia Yesu. O ia te ia le ola. Nenga ka ola. A whawhera ka ke le kalia Yesu. O le ale o le tangata na te le ta lia Yesu. O le tangata oti. Pe iam kako kalama o so o ai whai mai le maua le tuspaia. E le fia le atua le oto le tangata oti. Ai a whai e te ta lia le alo le atua. O Yesu Kirisu. O iai le ola. Fia leo le atua i ati oi. Whai mai tala Yesu. A le atua. O ke le fia ea pe a foi mai. O ke le fia ea pe a whai e liu mai. O na e loa lea. O le mea fo ai fua le atua mo oe. O le ola e whaambau. O ke ofo. O ai e fia oki. O ai e fia alu se ori. O ai e fia mu. E ke mawhainga e ngofo ai. E whaavavau foi se ori. E whaavavau le ola e whaavavau. E whaavavau se ori. No minga. E whaavavau o kako mu fa mai e le mu. Praise God. Me ia le atua. O fia lai ke fia ngofo ai. O le afu wa tatou loa. Ai wakako whakanga le loa. Wakako whangalo ngalo le atua. Ai sea, langa le wa e mangaku isi mea. Wa e whalua ina le wa iai le sio wakua. Wa iai le sio watua. Wa e akua i le lalolani. Hane, le ala na wa e whangalo ngalo ai le atua. Praise God. Hallelujah. Wakako whakanga le loa. Ai ngā kako ke loa. Aya. Whaia male mauti noa. Ele oi loa mai ele atua. Aya. Mawhaionga e lafi ka ngaka. Ai le mawhaiona e lafi le atua. Hallelujah. Li ia le atua. Praise God. Whai mai. O le o ia te ia le alu. O ia te. O le o ia te ia le alu. O ia te ia le ola. O le e le o ia te ia le alu. O le atua, ele o ia te ia foi le ola. Mana malama i o le upu a le atua. Ma fau fola oka. Mo vinga la oa ur kaka oki. No vinga oa ur tangata oti. Ngai ke ola ma e manapa. Lea o ke manapa i le alofa tu no le atua. Aya. Oa ur kaka oki. Esia, e ke le oka lia le ola. O le ia te oe le ola le atua, ale alme le kaukalai, ola e whaavavau. Hallelujah. O le ke mau le manava, o le ke mau kako wala mai kai au, i le manava ola le atua, ngai ke ola ma o wola. Ale ola le mana o i le atua ia te oe, o le ola e le uma. O le ola e whaavavau. Ngai o lima. O umanga fola mai. Ai a e le maua ma o le maua. Hallelujah. O ia te oe ale tau. Kako umai manga o me mawafua. Pi ia le kako ke manga nga o umai me mawafua le se kupe whakau wai. Ala le wa au mai le atu wale me mawafua. E ke maua le me mawafua e mai le skaka. Sauris kaka amai aku paula malava yake o sauris kaka amai me ai yake o sauris kaka amai kupe yake o mea mawafua o le tino ke loa. E fai ya pala le ofu. E umange yale kupelenga au mai amai fua ma oi. E umange yale kele o mea yanga amai ma oi ngei o le angi me wala umai ma oi. E umange yale pala. A le mea maua fua ma le mea fua i fua mai le atua. E whaava bau. E le pala. Pala lau ka vale, pala lau fale. Pala mea umange kokongu lau fale. E pala lau tino. Tino oti. A le tangata na te iloa le atua whamai e le fai le tunga mau mo na ufuanga. E le fai le tunga mau mo ia, e le o ia i le panga i lona tino. Praise God.
le oti o le pangta fai mai Yesu ngai la wakang o pangka fai mai a Yesu o nei ta te whiloa i ai ma o le pangta haleluya i ele o ngai e mana o miai o nei la e mana o miai oe o ka ko ba ai le lalolangi man ma le mea ua o tupu tele le ani o le anga tupu tele fa mai e kupu e fa tele inga hale wa e vai wa le fefe le ska kai fa sioki le ska o a fo ia upu mau fa matalanga i fai ma o kana i fai e oki ai le stanga o le ska ngaka le anga o tanga tanga sa we ona ai oki ake e oki ake oi upu matala praise God hallelujah wale fai ngata wo o ai makua fa sioki e fangau wo o ai fangau fa sioki e makua wo o ai pepe fatu a fana mai mapupula mai le lalolangi fa sioki e longinga ke le o pepe ka fifea so talo fai le alo fale tua hale ono le no le na le atua ile mai Yesu ke wiso le faola o lo le malama foi na me alo fale atua le o wa i mai yake oi wa ile kai me ke va ai wa kele lo me alo fa e fanga lo ngalo lo le atua wa ele lo le atua e ke va ai ku lo tama inga o lima la fanga uma me uma wa kele me yo lima wa ele lo le atua o lo le atua hallelujah ite lo ai fa man yanga le atua ma e fa fetai tu fa ku nga manguia le skaka kufa man via praise God hallelujah vi ia le atua fa mai le yoane e tolu ono o le fa atua i le alo ua ia te ia le ola e fa avavau fa akua tua e leisa o malosi aya o lo fa atua ma lo malosi anga hallelujah o lo fa moe ola le atua e ke fa lango e ke fesili ai mea uma hallelujah na ona e fala aua o le ane lem na o ile tu o lo loko e ke le mafaya se mea o ke le mafaya ai o lo fa tu le fa e ke mafaya hallelujah fa mai Filipe fa upe sunga tu o te mafaya mea uma le fa ma losi mai o ke riso ya te fa kua ola fa tu o le fa tu mai o le fa tu ile alo wa ya te ia le ona fa le fa tu e le loa e ia le ola o kale makau kia o le mea e le loa e ia le ola ai sea langa ke le o loa le alo le atu e le se me fa pe mai ke alu le atu ai ke le loa Yesu langa o Yesu e loa ai le atu o le sawa Yesu le lalulani ka ko loa ai le matautia o le atu faali mai ele e Yesu fa ai loa mai e Yesu ile laulangi lona tama ma sau Yesu laulangi praise God hallelujah amu ia e na ba ai oe ma we kele ba ai aya ali wa e loa le mata tia o lo tama praise God o lele fa atua ile alo ele loa e ia le ola o le to asa o le atua o lo tu mau lava yona lunga fa afafonga mai le matautia o ne o yake hallelujah o le fa atua ile alo wa ia te ia le ola e fa vau o lele fa atua ile alo ele loa e ia le ola o le to asa o le atua o lo tu mau lava yona lunga o fea le ia ili toa sao le atua ai au lunga e ke fea anua ia ai au lunga le toa sao le atua ai sea na ke le ilua le alo le atua ke loa mea ngai fai ke loa la mea ngai fai ilo le iloa le atua ma le iloa le alo o lo ngai ke o lai le angsala o lo ke e nga ia le atua o lo le kalia inga le ngao le malimo Yesu o lo mga whaakawaan nga ia Yesu la kau wa e fa leo nga ina le toto ma sa o Yesu
Mana saa mo oe ma. Ai ba ai la ia ile me ole tau i ole tangata ngake le iloa le alo le atua ma le whatua tua le tongi ona na whai le atua. E ala i aki wesu. La iau lunga le toa sao le atua. La iau lunga le toa sao le atua. Le tangata na te le iloa le atua. Ma Yesu ke wiso ole ola lea wa au mai mo oe. Praise God. Wow, man, I fight. Wow, my oi. Fape I lobi lo le atua. Fape. Wala vale nga lobi lo ma obi lo. Ai fai pela wang sala, fai pela wa mio la fai pela me la ke fai la le ma wa ya o lo, la le lo wa inga, le se me okupu lo wa inga, la ma ku lo wa inga. Praise God. Yeah. Ke do o ngai ke ku pa. O ngai ke ku pa. Na lu bingol tsana, ngai ke ku la lang. La mana onga le tu ka o ke o ka yang sau ko kong. Sau ko kong. Praise God. Fane mai. Hallelujah. Hallelujah. O lo biloa le nao le atua. O lo biloa le nao le atua. A la ke le fafefeo na fa ilo ia te o le lo fafefeo ngai lo le lalulangi lo biloa o le atua. O le ku o la o mea ngai fai. O le ku o le angasala. Li liu i le atua. Ku le lalulangi ku o mea uma. Awa ngai ke i le atua. O le o ke i le atua. O ke fau vale i le atua. O ke le sa vale i polo inga le atua. Ma le me fina ngalo i le atua. O ka ko ke le o fai le fina ngalo le atua. O la uiloa na lea. O lobi loa lea. Ngai ke loku. E ke wha longo ma o wha longo. Ngai ke titi, ngai ke pese, ngai ke au ngai le atua. Ha wha pe i lobi loa. Ngā kai wharesa lobi loa. Nga ngā kumbaya i whafori. Hallelujah, escape of wharesa wha ko wharo i le atua. Ko safo lea, ko whai ia le me masangi. Ko e ola i le me masangi. O lobi loa lea. Le mo kako wha ai e. O le whaatua i le alo e leo ia ke ia le ola. O le ngake le iloa le alo e leo ia ke ia se ola. Longo vinga. O le ae whai fua kako me whai nei. I le fia sila ia i le atua. Ma i le akua o ke le fia mga o ni povi magi mamoe mai a o kou e alenga o whai aku so. I le alonga o whai aku o ke mga o ni povi magi mamoe magi neko ki au mai wa o mea nga o mea. Fai mai ale tu. Praise God. Hallelujah. Ele sili le tau lama ele usta. Hallelujah. Le usika ian mea ka ua. Usita ilea tua. Muli ile nele fai mai ai le tua. Na e maua leo le ola e wha bau. O oia. Kamaile Ioane wha, ono wha upe whasu fitu, e moni o te whai atu i ate autou, o le wha atua mai ate au, wa i ate ia le ola e wha bau, wapa ai. Amo ia. E ke ngofo ia ke ni mika. O lo mika e le sa tauro Yesu Kristu, wa i ake oi le ola e wha bau, wa be ai oi mata ngata ola, sa awoki. Hallelujah. Oi o le moku. Wa o le moku. Longo vinga, a kau le moku ele pe. Nanga foi o le moku ele kai pe, lai ku wak. Lai lalo le afi. Moku. Lai mu le afi. Wa o le si moku. Aya, na se i mai fafo ele atua. Se i mai fafo Yesu ke wiso lo moku malo moku. Na toi fatu wane oi. Tātou tutu whaatasi ke wiso. Ina ua toi tū ke wiso. Lea ke fia nge. E ke ngofo ala nge le lalolangi. E le o oe o se ka ngaka o lalolangi. Longo winga, e le kakaunga e koe alo e whaimea lalolangi. E ke le koe ola pei o tangata o le lalolangi. E le ni o le lalolangi tātou. O launga ngana.
Wau me fai o au whatinonga o upolinga. Le atangi ai, ele o oi o skaka lalangi. Praise God. Hallelujah. Vi ia le tu awa o mai le malama lama ile lalangi. O ai le malama lama. Yesu Kiristo. Hallelujah. Awa o mai le malama lama. Nga au mai o le ale malama lama ile lalangi ile tu. Ina ia wha malama lama inga o maka mau maka. Ina ia wha malama lama ina le meke savali ai. Ale wa e malama lama ma o malama aya. O le aka ko ke o ka waso a whapea. Ai se awa ka ko kau kangoi. Ai se awa ka ko o whale longa. Le aka ko ke lolo aya. Ala misa. Misa kongo ainga, misa kongo o kongo e kale. Sia fi vai vai ai. O ko kongo malo le aku mea uma fi vai vai ai. Fa mai ar tala. Just pa ia. E au ina tutupu o fe vai vai inga yate utou. Ina ia faalia o e wa faa maoni o yate utou. Iyo e. E au ina tutupu. O ne kukupu. Langa sasa wa Yesu nga kukupu. Hallelujah. Ale ki sa bali ai. E faa sa bali ai o ele atua. Ina ia faalia pe e ke faa maoni po o ke faa maoni. Ina ia faalia o e wha maoni o ia te utou i oi. Taimi o whainga tau, taimi o whaafita auli. E iloa ai oi o le tangata o le atua, e iloa ai oi o le tangata i te iloa le atua. Hallelujah. E, fai mai fo i le kuwaka kou se iau o le whaavavau, fai mai fo i o le whaaola, fai mai fo i o le ama le a, fai mai fo i kako ke le maki kiva. Ale me wa e makiva ai. Ale me wa e makiva ai. Au mai ele atua le ele. Ola se ele. Ma se lau ele wa mai ele atua. Ala me wa makifa. Wala nga e makifa. Langa ke le loa le atua. Ke le loa me alofa le atua wa baku yaki. Oi, nga ke makifa ai. Praise God. Ma fua isia. O puni tia o kako maka i leang sala. Ia le atua. Ile stangata e ono mtipa. Le hai masisi nga mai ai le atua e makipa. Awa e matipa o lea. Ngai ke le loa le atua. O le atua le tamau ainga. O le atua nga au mai a mea uma. Mo oe ke ola ai. Ma e so i fu ai. Ia le atua. Hallelujah. Ia le li. Awa o mai le malama lama i le lalulangi. A o tangata. Wa sili lo lato mana o le pouli uli na ilo le malama lama. Tano fa sister pule yala tupitala. Good morning. Wa o mai le malama lama. Anga ke loa, le wa e loa. Le wa fa malama lama ina tato e ke riso yala ile. Le tala le leia Yesu ke riso kalai. Launga. Le ke fa longo. Ai fa meia le tala Ioane. A o tangata. Wa tele lo lato mana o le pouli uli. Na ilo le malama lama. Pero longo mina. Ele se ola o iai. Ma fua isia. Ma fua ilo le malama lama i le atua lea. O lo le malama lama fo ia Yesu. Po lalmeng sau Yesu e au mai. Na sau e ai Yesu lala. Na sau e sa ili oe. Na sau e faola oe. Na sau e la bea ia. Alan mea sa kangi le sau nei fai. Hallelujah. Sau e nga oi. Sau e fasi oi ma wha ungatia. O fea o ia me lue ke fiali e. O fea. Wasili lano kako uloa o sa kangi ma la mission. Ngai loro kako uloa o Yesu ma le atua. O le mele wala inko kele le aniu le anga. Haya. O le mele ya. Hallelujah. Pi ia le atua. O tangata. Sa o le lei Moni ma wha maoni. Le hale mele mo kako wa ai. Tele o tangata e manao le pōli uli. Na ilo le malama lama. La vai loku. A la ai ufi ala nganga sala. La ai wha alongo aku. I le alanga le whaifi au. Ma le ala langa tangata o le atua.
mai la tau o e whasoaina le upo le atua foi mai wale se kaini foi mai li liu mai fai mai le atua o ke le fia pe a woki mai le atua le fia pe a woki a ule tangata oti la me fai e ke ngofoi pe nga fia le atua pe a o li liu mai ala ke lo fia le atua pe a li liu mai ai se a ko ai nga fai ai se a le fai mai uta ngata o tele lo lato manao le poli uli nai lo le mala malama le wa yo nunga le mala malama wa ene mala malama o ke riso yo tato lunga la le mea le so ka ko alfanga le so ka ko alfanga haleluya loku ayoki haleluya prenka me oki ya me la fai nga ki loa le te loa ma e malama lama I lau me ngai fai e le o se ika le o se fa ma singo ya ki oi ha le lo falanga sala nga mai foi fi au ya o le upu le atuanga o sawai haleluya o le upu o loa e le anga le mele o ke ngofai nga o wi loa e pong sa le mele o ke ngofai nga o wi loa e le manga o le ko ya ke o pe afa ke ngofu pe I haleluya ala le bo saudo ta wo over aya man rio le tua over aya le male mamalu male lofo le tua haleluya sawa male le ayo se le sau ngau I sau fa penga Yesu na sau mo yang sala ile sau mo yang no tomu sau mo ali wo sau mo o ele tangata ang sala haleluya awane mai mau awa e te fa mai mawina le maliu Yesu ma e fa ale nga ina le sa tau Yesu o le ola e fa ba nga yai o le ola e fa ba nga yai sa tau dale mana onga haleluya ya e loa le atua malona lofa muti vale ya te oi lona lofa tu noa ya te oi uma ana fa pe ana anga sala le tangata ma au mai le atua le tau e oki wale vanga le inga ngako lolangi wale wa foi ngari liu mai tangata aya le ata tu te ola ile lofa tu noa le atua le aku wa oi se fai la filinga aya ele fatali le taimi ale atua ya te oi ele fatali le atua ya te o manka mai haleluya tato tele to fisilingia o manka fai mai Yesu o ke mua I ka waku ngai mea ya te uto wa vai ele mana o Yesu ngange I fa kele vape mai mangi fa manu po ia yo fanga o ma pauan mele ka umai e pei o le sau o le ngaui nano binga taimi uma ele ka kawanga e koe whakamala ele ka kawanga o e koe whakamala nanga ke le iloa le aso ma le tu aso aya e sanga fai pela whaftai lewa e au lia mani nei tai au ma kako iloa wa kako koe ba aine matango fia o le atua nei tai au ea au ai ke koe whakamala I kula uma ma kaini uma o lo wola ya e loa le atua ile mai Yesu Kristo mai le Ioane fitu fa upelua sumalval na alanga Yesu I kongol malu a o tangata ko kongol malu haleluya ua utou iloa ua iloa fo I outou le mea ua o sawai haleluya o te le sau fua la ba yoe talo fai ya Yesu ni mai Yesu o ko iloa ua iloa fo I le atua le mea ua o sawai nga ke iloa awa ke pakangale iloa o te le sau fua
A ua moni lava o ia na awina mai au e le iloa o ia e outou. A ua moni lava o ia na awina mai au e le iloa o ia e outou. Praise God. Hallelujah. Tano fai ya Yesu. Na saumo o na saumo au. Le wakako noa le mea ngasau ai. Ngasau e sa ili mawhaola le tangata le iloa oe ma. Ngasau e la vea ai oe ngasau e oti mo oe aya. Are kako whakanga le iloa. Nea kako ke whaangalo ngalo iai. O ngalo kako kui ngau ile lalo langi. Ale fai mai Yesu. O ke lei sa fua lava. O le fidangalo le atuana au mai Yesu. Ile lalo langi. Ina ia. Faaola ina oi. Faapa ia ina oi. Awai pa ia le atua le na bala. Au ina oi ma. Hallelujah. Praise God. Fidangalo le nao le atua mo tatou uma. Ta lofa ia Yesu. Ele saufua. Ele saufua Yesu. Ngofo fa sau. Ele fai mai Yesu na usau yo tangata ele tsalia o yo tangata. Na usau ilo nu ele tsalia o ilo nu. Ale o mai ngai ai kele kalia inga. E kele iloa. Le yo o mai ngai kele o iloa. Ai sea, le anga ufa apongi sa ina o mata. Ile tu ina nau o le anga sala. Amen. Vi iele tu. Mai fai upe lua sulma le iwa le Ioane le fitu. O au. Wa o iloa o ia. Awa mai a te ia la ba. O ia foi. Ua awina mai a. Praise God. Whapenalo i loa le iai oe le tangata ke usiano. Le tatalo le a Yesu na tatalo i lon tama. Walata le aso i alwa Yesu. Walata le maliu o Yesu. Sile fia e Yesu e iai luko fe ai. Aya. Tatalo le a Yesu lon tama. Ya e leo iai la tau. Praise God. Hallelujah. Fape ilo i loa o lo tama. Fa ye ke le loa lo tama i le lang. Ike le loa fo ilo kama i le tino. Kako vai iska mai ke oso i lako maku. E oso i lako kama. Fa feo na e fai mai e te i loa lo tama. E te alofa i lo tama. E te alofa i lo tina. E te alofa i ake ai mai ai ke le loa le tua. Wa mea uma faatino mea uma ile alofa le ala ngai ke usika ia e ke faalongo ai e ke muli ai ona ole alofa ite alofa ile atua ole na au mai ke riso ite alofa ia ke riso ole na maliu mo oi masui oi le tunga masui oi sa tau ni ia le atua ite awolo sa tau matuai lo le leio le atua malona alofa tu noa ala ya ke riso. Hallelujah. Nenga kile fai ai se mele anga. Fa mai amu ia le tangata ele, ele sabali e fili fa atasi mai a mio le anga. Lenga ke loa le tua. Lenga ke loa Yesu ke bisu. Amu ia le tangata ele sabali le fililinga e a mio le anga. Ele ka inga solo fililinga iskangaka. Ele nofo ilo nofoa o eta wemu. Eke yale waka wemu wa ifua mawe. Praise God. Hallelujah. Ite iloa le atua. Ite iloa Yesu Kirisu. Ai okar ka wemu. Fai tangata. Fai ile atua. Hallelujah. Ese ale iloa, ese le talia. E ke iloa, ale ke iloa. Ala mea lenga fai leang sala.
Hale, leke iloa ma o iloa. Ai se ata tu sanga ola I pe le ang sala. Wa o lo iloa Yesu. Ma le mea na fai Yesu. O lo furikua nga I le ang sala. Haleluya. Na sawe to tongi la ang sala. Ai mo lo sila fia ma lo iloa. Ele ko ia se me ko fai mo oe. O le taulanga le na e tasi na fai ele atua mo e ele ko ia se sia. Ele ko ia se si kaulanga. Ele to e lama se taulanga mo ka ua. A le taimile nei. Taimile nei. Fo I mai le atua. Praise God. E ese ale loa. Ese le talia. Ioi. Praise God. Ese ale loa. Ese le kalia. Le hane wha mauninga o ngā mea. Hallelujah. Tangata I loa. Ngā le loa. Ai ngā ke le loa ngā mea lai whai. Ngā ke le loa ngā mea se lai whai ale mea leanga. Lai whai ale mea se. Lai whai le mea sau Yesu. E oki ai e. Ave ese ma oe. Hallelujah. Lai ola ai le leanga ma leanga sala. Lai ola ale kui ngau loa. Lai loku lai alu le loku lai loa. Lai loa le atua lai alu kapua ai ai. Lai kapua ia ma le loa. Lai kapua ia ma le loa. Ala mana onga o le atua ia te oe. Ma le mana onga o Yesu le na tatalo I le atua mo oe ma. Ia la tau I loa oe. Mana onga mo oe. Ia la tau I loa. Ia kako I loa le atua. Ile ma Yesu ke risolo nalo. Ia le atua. Hallelujah. Praise God. Na o miele ngā wa I le atua. Whaalongo I le atua. Whamana whai upe tau tsu le iba. Vi ia le atua. Hallelujah. Ole tusi le ole Ioane lo no mata upe fitu. Praise God. Esu e o tau tusi. Awa o tau manatu tau te mawai le ola e whaababau. O tusi fo ia. O lo mori mau ia tea. Ioi. Whai kau kusi umaka ua. A ka whai kau kusi mai a o ka laiki. Nea, whai tau tusi. Na ta whai tau tusi. Hallelujah. Na ta su e tusi. Le ae o mai ngei le su e ale kusi. Aya. Le ae le loa. Le aka ko ke whai kau wha akasi le tusi. Ma ka ko moli mau le tusi. Ma mea lai o mai le tusi. Aya. Lai moli mau ma le tusi a toa ia Yesu. Hallelujah. Oli moli mau le ngau Yesu le konga kusi. Whai mai. O tusi fo ia. O lo moli mau ia te au. Ioi. Wale wa e loa le tusi wa Yesu e tusi. Mano ka ko mangaku. Ka ko ke mau ai le ola e whaabau. E lele anga lau whai tau tusi. Whai tau le tusi pa ia mata talo ia so uma. Aya, langa e ke le kalia inga le mea lai whai mai e le tusi. E te le talia ina le mau ia Yesu Kiriso. Ni wha mai le whai upe fast food. Ai le maa whawhai ona outou, ona o mai a teau. Ia outou mau ai le ola. Ma ngai ar whai kau kusi. Ma ngai ar whai kau kusi ma le sue kusi. Aya. Ai le maa whawhai outou, ona o mai a teau. Tau te mau ai le ola. Hallelujah. Praise God. O laka fo I whai kau kusi. Ma laka sue I tusi. Matai loa. O loo iai le ola. I le upua le atua. O Yesu Kiriso. Pi ia le atua. Whanongo whai upe fasu tasi mar fasu rua. Leo kala tala teina uma. Mana ia ion nei whaasoa mo tatou uma. Pe a whai e te langona. Ne iai se taimi e te whaapea. Ne o kele I whaalongo ai ai. O le ola e whaababau o iai Yesu o I le atua. Wala hama whaafia. Ai o se toi wha manatu mo oi. Whai mari whai upe whatasi. O te le manao I le vi inga mai tangata. Wan whaianga e vi em whaianga e ang sana. Ana ki vi em whaianga ele alu le.
ma fai ona e le fai le mere fai mai le tu ala ke alu le fale sa la ke pese la ke vivi ale fai mai fai upole fa sutas o le yoane le mta pe fitu u te le mana o le vi inga mai tangata mai fai upe falua ai pe tai wa o wi lo lava o to ile ai so to wa lo fai to tonu ya te o to wa o wi lo le lava o to ile ai so to wa lo fai to tonu ya te o to ai brace card ala ilo fa fe ngai lo ele tua ele ai so wa lo fai aki ale fai mai o tangata wasili lo lato mana o ya satani le poli uli na lo lato mana o ile mala malama ale fai mai o le aka ko ke lo kuma ka ko fa longo le upu le tua o le ke la unga o le ke pese o le ke a kongo male awa o le ale ko finga o le pale lia o le alava fai pu o le ke lo le to finga aya ua o wi loa lava auto ile ai so to wa lofa ya te ile ai so to wa lofa auto tonu ya te auto ko se maka kia ngi o wi loa ni lo esi la fia ile atu o la ngona ma o mana atlis fia mai le atu la o me ngai fai mala o me le fai na o ta ko wo ka ko o na maka ko wo fai mai o le lok sa tau tino nofo le whao na tanga ka ko ke ngā lulue sa tau te tau ti ngai mea umma mole lo ane whai mai whai pule fast food balua ai pei tai ua o wi loa lava o tau ele ai so o tau wa lofa i tau tonu ya te o tau o le alfa alina ngai ki fia ile ang sala ngai ke muri lua ngai ke ngaoi ngai ke pepelo ngai ke muri mo pepelo hallelujah ngai ke fai ka anga ngai ke o nga praise God bi ia le tua ngai ke pepelo i lo korua ngai ke pepelo i lo fai fia praise God bi ia le li la le fai mai le tua wa o i loa lava auto o lo wi loa le ngau le tua le ai o lo le loa le ngau le tua ale mea piko sili ngare vi ia le tua o le fai mau ki ngoa o mea ngai fai ngai fai mau ki ngoa wa umona e se yes ya Yesu wa umanga e sau ya Yesu tono fa'antanga wa uma lau tau tinonga i le atua, wa uma na unuos fia ngainga ma le atua e ala ya kiriso, uma na e tau tino, aya, haleluya. Pabari e peru res fulfa upe luas fulma leono, ne fa makala kuya, o ne ka o le iloa ma le iloa, awa e leke iloa, o le atua, leke iloa fo Yesu, ai se ka ua kuya ke oi, le onga male matsautia o le tangata e whaia male mauki ngoa langa mea le whai. Mai whaia male mauki ngoa, whai male iloa. Wa mai lau tau tinonga i le atua. Wa mai la lua o singa whea ngainga male atua. La e whai male mauki ngoa, kere popole peanga o ngi upu e lafo aku i lo fofonga ma lo ngupu. Pea na ni wha leonga fo ngai ai lengi kingo. Wha longo le peru e sufa peru sumulun. A wā a whai tātou te anga sanga ma le loto iai. Pe a uma o na talia o le malama lama o le upu moni. Wa uma. Uma o ngā kalia, uma ngā say yes, uma o na tautino. Uma o na osi whea ngainga ma le atua. Ai whai meia. Ai a whai la tātou te anga sala ma le loto iai. A whai ke koe alue whai le anga sala. Pe a umona e talia o le malama lama.
O le upu moni, ua le to e lava se tau langa moa sanga. Ni e whakalikari e se koe oki mo oe. Ne e whatalitali e to e sau Yesu e oki mo oe. Ne e whapea o le sau Yesu, le sau e koe oki mo oe le ai. E sau Yesu e abatu tangata ia na tatalo ai ilona tama. O ai lako. Na tau ia na foa i mai e lona tama i ake ia. Haleluya. La tau ia na la tau talia o ia. Haleluya. Whaamanu yanga na le atua. E abe le ola e whaavau. O e ola ma e oti. Pia ke ola i le la taimi vi ia le atua. E ke maua. Si tia oi. Ai ale o ti. Whaamai e langa ina lutunga mau. Lela fa mati fa upule umai lo tatou mau. Fai mai no fa upule was funu fito le peru le se funu. Na o le fa atali male mata utele ile fa sala male to asae mumu e susunu ai e o te atu. E susunu ai e o te atu ke lo lo le lo o le atu ma lo le lo Yesu. Ale wa e lo le mala malama a. Le wa e loa le tana le wa e loa le upu le atua wa e malama lama i le finangalo le atua aya ke o oe le tangata te ke le loa o ke le malama o ke le loa o ke le whanong o ke le vaai o aina vaai le sisinga vaai aya o lau baai o oe le tangata wa e loa le atua. I te whamasino whamai ua masino ia te oe mea uma. Lale winga le upu masino. E whamasino lau baai. Wa laba lau baai e kei loa uma mea. Ua masino ia te oe mea le leima mea le anga. E kere koe alua i se mea le anga. E ke le koe whaia i sene leanga. Mi ia le. Ai ali tangata le whaia mane mauki moa. Wai loa. Ua mala malama. Haleluya. Ua whaalongo i le upu. Ele masi anu whanga. Le wala unga yasa umasa. Aso uma. Ta pena ele atua mea uma e uia kuma ele fe au ia ke oi. Sa le maua ngai au nanga i laso. Sa ngā le TV ai ki whaalunga ai. Ngā le aso sāfo i ki whaalunga aya. O lo wa ngai lo le atua malo nā lo fitu noa i a kakong. Wa e maua le fale, wa e maua le maumanga, wa e maua i lunga le baa, wa e maua le baa lele, wa e maua i lunga lo muenga, so se mea ke maua ai. Wa e maua. Whea lal mea ke alo i mai lafi ai, ke lei whaalunga. Praise God. Ke lei whalo. O e la lea ma tātou ia. Wa tātou talia le malama ua uma o na tātou talia le malama pe o ka ngaka ia le ngakalo Yesu. Ai ka koe foi kua. Praise God. Hallelujah. Ka whaia malea. Male mauti noa. Ua ka whaia mano ka loko iai le angasana le ke whaia ngei. Ma ka kou whaia ngei. Alasa ia te oele ola e whaapau. Kaua. Ua ele liu ese ai. Uma ele wha ole olea ele tangata le atua. Ele pe pelo ina e sesi le atua. Hallelujah. Na e kewe le atua lau tau tinonga nga whai. Na e sila fia le atua lau tau tinonga nga whai. Hallelujah. Le ale mele wata umai le atua. Mai na ole toa saa. Mumu e susunu ai e o te te ia te ia. E o te te atu. Ke lor whaani ngol mere ke yangi. O lo ke le atua ma lo whaia peo le angsala. O lo le loa le nao le atua ma lo le loa Yesu ki miso male mea na whaia le atua mo oe makako uma. I le ifu isu anu whanga ke le loa wakako loa ale kako whamanga kui
winga le so mariu. Ale ka ko ke fa manga winga le toitu. Ale ka ko ke fa manga winga le so fa na wo Yesu. Ioi. Le wala pa nga me fa manatu ya te oe ina ia e loa ai le alofa le alofa o le atua ya te oe. Lava nga me. Maluba ai me wanga i mai male lave inga le atua ya te oe maluba inga. Ea ele lava nga. Fiangi mea kako kau whioki ai. Fiangi mea nga o mai ai whaafita auri koe a whango ai o kako ai. Ele i lava le nga. Praise God. Hallelujah. Ia le atua. Mana o mia le atua lowi loa le ola e whaababau lea. Ele eise kaini. E whaafia ngā ngei le pea o mai ngā ngei sau ngā ngei le atua. Ai eke le iloa. Praise God. Ia le atua. Hallelujah. Praise God. Yale afai ur tatou. Iana mawe tama mātou alalanga whiawhia nei tae au whaftai lau whi au whamanatu mai mātou uma mātou wala au ia te oi whamanuia i se loto whamanuia i se tangata haleluia na whaalongo nei whi au whapitoa i lea taimi ma lea taimi o lea aso ina ia mātou loa moni oi lo mātou tua ine mai Yesu ke biso lo mātou ali whaola whamanuia i lunga o penga tupai Hallelujah, vi ia o tama e o nanga ese o tutua ia o ona fa manuia i la upu wan mana male afi la upu ne tele ni anganga mo o malong malo talia i mātou tama fa mangalo yo mātou seo no Christopher ola. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Familia le tu e te oilo ai tele. God bless.